សាស្ត្រាចារ្យប្រវត្តិសាស្ត្រលោកសំបូរម៉ាណារ៉ាយល់ឃើញថាការប្រារព្ធសែនព្រេននាឱកាសបុណ្យចូលឆ្នាំចិនរបស់បងប្អូនខ្មែរខ្លះវាជាជំនឿមួយសម្រាប់បុគ្គលម្នាក់ៗដែលច្បាប់រដ្ឋធម្មនុញ្ញបានធានាអ្វីដែលយើងនិយាយគ្នាទាក់ទងជាមួយនឹងជំនឿទាក់ទងជាមួយការរំពឹងទុកទាក់ទងនឹងការគិតដែលជាគំនិតឯកជនភាពមួយសូមជម្រាបថាជំនឿទំនៀមទម្លាប់សាសនានៅក្នុងរដ្ឋធម្មនុញ្ញជាតិយើង มันบ้านห้ามข้อในน้ำมันอ้อยมีจุดนื้อเต้ปั้นเต้ยืงกุมปงเต้ดีเจทักเต้กี่ชื่อนู่สมัยสมพรตรำเต้ฉบับล้อล้อหรือมันล้อสำหรับขยมเอาไว้เดี๋ยวเนี่ยต่างลายบานทวีคือกี่ทวีตามจุ่มน้องจุ่มน้อยเจ็ดบอกกี้ทวีอย่างไม่ก็ไม่ปะปอดฉบับรอดนั่นก็ไม่เอาเมียนปี้เปียงจมวยหนึ่งศาสนาหนึ่งกันนี้ตลอดเนี่ยดนตรีสำหรับทั้งสังคมหนึ่งดมไล่หรือบอกคนทอหรือบอกสังคม คือจิตในบุษงคันได้ยื้อเจ้าอันดุครุอ่อยขี้เนี่ยไม่รู้ในจมูกขี้เนี่ยจะสกัดลมในจิตกรรมจมูกขี้นี่ลูกบันเดชชดบันท้องเนี่ยศึกษาสราชีพนายอบรมหนึ่งวัปปะท้อนในริบันเดชสภีการปุจิวิ้งการประรูปแสนเปลี่ยนเนี่ยอากาศบนจูชนำจันทร์บอบองปูนขมายคละวิมันมีนเอาไว้จำไล่หนูหลายสำหรับย้อมมันเรียนเอจำไล่เต้ได้ซาแต่ปฏิกรรมจีนนี่จะปฏิกรรมการยอรบอบจิตทับไตสไรจังหวัดเชียงรายเป็นสไรเพียบ ปฏิบัติก็ชื่อในสมนือไปนิดนึงหนึ่งนามมวยได้ครุ่นได้ครุ่นชื่อแต่จวบไปมวยนั่งไปนี้ดาวมันบอกครุ่นนั่งตัวไปทาปัจจุบันนี้ปรกรรมจีนนั้นเมียนดามกับนาดขมายเมียนดามกับนาดจันเมียนดามกับนาดเวียดนามดามกับนาดซาลาตีที่กระไรแต่มันเป็นการเรื่องที่คือประจิต ปรดได้เมียนดามกับนาเรียนครูนั่งอายุครบปีนี้ตุนรอบจำนวนศาสนานั้นเรียนครูนสำหรับลูกอกญาหุ่นละจีนเนี่ยชอบสายสโลไลค์หมายจันมาเนี่ยได้มีนกาปรุปแสนเปรนเนียกับบนจูชนำจันได้ลูกบานลึกหลังท้านี่จีประปีนี้ตุนเนียมตุนรอบจีปิเซคือดาวสำคัญหรือการจุบจุมขี่จมพวกย่อมมันยมโยลเคินทาเชียประปีนี้ในเชียร์ศาสนาในมูลมวยนะ อาชีพเสะปปีในจันนั่นคือเมียนระยะการอยู่ลงบ่ให้คือเชียร์ปรดในเชียร์ชนเจ็ดจันนั่นคือแต่งแต่เมียนปรปิธีจุบจุ่มรู้ระยะการมุชนามาดองนั่นคือมันเนี่ยมันเนี่ยนั่นคือมันมีเยอะน้องกิจการเงียเซมเซ็งกิจการเงียประกอบระบอโรซีไอเจดามนั่นคือมันมีเยอะ จังไฮคือมันชนะมาดองนั่นคือกีแตงแต่เมียนกาจุบชมเคลียระเบียงมัดแผะบองโอนเสร็จเย็ดกรมครูสายฉันนะแต่ให้ปีทีนั่นคือต่อต่อเคลียนั้นเยจิรุ่นคือนาเลสกอลุนั่นคือโดยเคลียต่างอ๋อมันทาลอยโจชนำจันโจชนำขมายโจชนำอันตรายเชียดคือแตงแต่เมียนจวบเชียประจำ แต่ในมิจฉาคือสำคัญคือการจุบชมดังเองปนแต่ลูกสมบูรณ์มานาระจัดตุกทากาปรุปแสนเปรียญเนียกับบนโจชนำจันทร์ระบบบองปูนขมายคลักคือเชี่ยจมหนึ่งวิ่งฉันการได้คิดทักกีแสนเปรียญดับไปกี่บานคลายแต่จีเนียเมียนวิจิจมหนึ่งไปโดยคณีจมมวยในยืงบานทุกกาดังในเปรียญ จำนวนเนี่ยตาพนมเนี่ยตาไพรหรือกุญแจบานดาใบมนุษย์ใบดมหอมหาไปยังลายตัวไปก็นุกิดก็มนุษย์ทายยังจองบานติดใจศอกดำใบอ้อยหรือกระทารุกขะที่ดาได้ในตามปริพนมนั้นจุยใบใบไทยทายจังเตลุกเนี่ยฉันนี่คือจิตกับซองขนมกบดในจำนวนบางยืนในเจียมปีกับซองกบดในจำนวนมีในท่าเกี่ยวกับปุ่งตะกิดตะกิดฟื้นนุกินตัวบ้านเกี่ยนั่งตัวบ้านคือการรุ่งเพิ่งเกิด จังสำหรับตุสนาบอกย่อมเรื่องแบบนี้การมองไปอยู่มหาการประรูปแสนเปรนเนี่ยโอกาสบนโจชนำจันทร์ระบอบบองปูนขมายคลาสสำหรับลูกมดเดชชดบนท้องคือจีสุดสไรเพียบได้มิ่นใจขนงรถถมนุนนั่งจีจมนื้อระบอบปูเกได้แสนเปรนเตอร์แต่งแต่จวบหนึ่งได้สังคมยี่จมปูบองปูนขมายได้เมียนดำกับนัดจันทร์หรือมวยก่อจิตจันทร์ได้เจวินโยกินจิตติจอจีเนกาตูเจ มันตรีสังคมสิบวันหรือยี่ตามแต่กบงแต่ทัดนกนองบริจีนจักรกัมพูชีให้จอมดาวได้โจชนำนั่งให้เกี่ยวกับพิธีบนประเพณีตามตำเนียมตุลาบอกเกี่ยนั่งเวียเชื่อเรื่องธรรมดาได้สไลเพียนี้ทบานถึงนี้ดาวิรัฐธรรมนุนในบริจีนจักรกัมพูชีให้
Thông một đá không có bây ni mùi mùi nâng kỳ tay để mình dùm nơi thà kê bởi rục thì bây ni bỏ kê không bây cho chân nằm cái đây chung bần cái đây rưu có sàn cái bà tức rưu có xây cái đấy kỳ tay đập cho hợp tần nâng cái đây sẵn khẩm thà sàn tớ xong sạch đấy sọc sàn tớ ở tức đó là bụng bà đai sàn tớ đâm bây ở rô xì miền ba là chụp chê không càng nghe nâng chi chung nư chi chung nư đấy chi chết này mùi mùi lưu bị phục lưu nó tàn từ miền tôi vì chỉ cả quất dư mình quất nhàng nào và đói có vì chỉ chùm nư mà chỉ chùm nư chỉ một bình này chẳng nằm mấy xâm rạp lục ốc nhà hôn lạ vinh thà ni mình men chia chùm nư sạch sạch vầy nụ tế vì chia tùm niêm tùm lọt bảo bây ní đại phư tò tò kia tăng pi đồn ta mộng lẻ sử dụng mốc cư mình men chia tha chùm nư sạch sạch tế từ xâm đáo tà lơ bảo bây ní hay nàng ca chụp chùm sạch nhiệt krom krua sa bom ôn chia bà xác cư ông pi ca chùn nơi phái chớ mà chú nơi ăn phao cứ chia nên bất rụng mũi để tầm náng thà miên liệp sầm náng được phần năng thế cái ca thua nó cứ to to khi tăng bị đồn ta mà đang thà chùm nón ná thế còn ta khiếm cứ thà dùng đang chùm nón thì bảo mán hơi mà này thà dùng cứ chìa xài xài lại chân chẳng chẳng chùm nơi đầy sầm khán nó cứ miên ở vậy để thà dùng thà về chìa phê chùm nưa si chấm ra một phần nào cứ mặt bàn đăng tê cứ còn là ta đồn ta bàn phơ to to kia chia riêng một và đó bắt chấm bón đi lúc mình đất chốt bần thong mới khơi giang đôi chân vinh và lòng máu nó viên bóng ôn khá quạt nó mình cho chim cho tràn chấm non ấy máu đi quạt chỉ chuẩn chiết si nhỏ mà lại chuẩn chiết khăm ai chẳng thế còn nó cứ bài chân này chẳng miền bụng mại chân này chẳng hay quạt khơi chuẩn chiết chân nó kê đầu si miền bán hay kê sàn chẳng tới cái thẻ sàn nó gọi đầu si miền bán chẳng miền đây miền phía rồi tinh tui đấy là quạt chập đám sàn đấy đôi chì chẳng này bàn tay chùm nuốt đi vì mình sẽ đi quạt sàn chẳng tới rồi quạt lực hạt thò pi giang thì mỗi cái tháng nội chích được nghề chẳng bỏ quạt ạt sàn nó cồn quạt ạt miền này hộp nữa nó pi để kiểu hộp một hộp ở hà nông chùm này ấy. Chẳng tới cồn quạt miền này hộp chẳng quạt thưa đây đó là mấy ở cồn các bạn hộp này của mọi ạt thì pi quạt chưa tha chân kỳ sàn nhưng tới kỳ rô si miền ban kỳ ban phư mình trầy thông với những tới chẳng quạt sàn đấy là mấy ỏi bán phư được kỳ đại chẳng tới miền đây miền bọn ôn gì bộ rọt dương đại gì chuẩn chiến si nhưng miền đối mai kỳ đào nó miền cả phư bạn lần đại tại mình chưa làm tiền bất tam lục sầm bù mà nà ra lục mình ban quạt sầm qua khinh tha bom ôn khmai xuất đại san prin hai ban khai chi nhẹ miền tế ba mình ban rốt ba mình ban riên ba mình ban phứ ba mình ban sản xóm nâng mình phứ tam cái đây bom non tế có mình miên ban đại nhóm có mình ban khinh chia sẽ lại bật bọc tha mình lục khmai xuất tại san hai ban khai tại địa miền tế ba mình ban rốt ba mình ban riên ba mình ban phứ ba mình ban sản xóm ba mình ban bị ni dục rồi có một bàn thuốc cái ca tăng ớt đang bay đây rụng bưng nâng đây rụng khâm rồi cô bầm nón bọc lồn nó tế có một khánh miên này đây nâng chùm nói là chùm chẳng là dây cứ nít chứ chùm nói là kìm miên chùm nứ tùm nên bộ bài bình chẳng chẳng xong chương bọn bộ này đạp nóng bị ta bị chà ra nà tùy cho thà mình khó bị ca chư mình áo chùm lại cùng hâu tùm lưu ca chư tại con cũng bài bạc bó rồi cô cùng thóa tùm nên tùm lọc bộ bình đi sạch sản nâng chấp bắp rồi bỏ chết để rưu cơ sông cùng đại khuôn của bộ rùn này. Đuổi khi nhiệt đại, lúc bần đất chốt bần thông, nẹ sắc xa xa chí rưu này ở bụng nâng và bật thoa nề rít bần đất dập phía Campuchia vĩnh. Có lực lạng đại thái, cả rộng xì miền bán, mình mến bán một bì ca sàn bền, rưu có bần xa nụ tế. Cứ bán một bì ca khất khom prang prang, cả ổ sạp chỉ diếm ca miền chấm nè chấm niên chỉ đạm. Tại dạng này, gần đó, chỉ ca dù khơi một đồ luôn bọc nhóm, nóng niềm chỉ nẹ tù xa nạp chỉ đế thái. Chùm nứa về rừng chùm nứa ca dô khơi chế tù sản nạ về chế rừng bọc quạt bằng tay ca rô xì miền ba nâng mình mến mò bì ca sàn bền ca buông xuông ca bán sàn tây đê và ca rô xì miền ba cứ ca mò bì ca prang prang ca prang prang ca ưu xa phì diêm ca miền chùm nạch chùm niên chế bán luôn nông ca bọc quạt mô rô bò nông tê đại chế chỉ riêng sùng khăn vận tải dạng nào cả đói cả chứa nước chia sớt rồi bỏ bóng ôn lúc ốc nhà hôn lạ chỉ nhẹ chuột sai sờ lại mai chân vĩnh đài miên ca và rụp sàn prên ni ở cả bon cho năm chân ni thá ca sàn prên rồi bỏ bóng ôn mai kha tờ đỏ đồn ta cứ đầm bay bàn liếp sầm nắng chỉ biết cứ ca chạy ăn pao đài chỉ niệm mật rụp đỏ liếp sầm nắng tam rồi giờ ăn pao đi tập phu ông sĩ bồ đạt campuchia dương dùng khơi thà ca cho ruộng
miền sàn bền miền ấy đó đồn tài chị đàm nữa đàm bay từ tour ban ở sầm nàng lọ sầm lập nam mây rư có rục xì miền ba này nữa cứ chia à bay chấm nửa tế và cứ chia bay chấm nửa tế còn vấn đề chấm nửa đại sầm khan nữa cứ cả chụp chôm cùng cù sa nàng ấy thế chấm nửa mùi tiết đại bằng hai tha của bay đi cho nam chân nữa cứ miền cà ri sai phía từ tu tiếng sắc con lục nứng đại miền bị chia chun đại chia chun chết chân nứng ruột nở hơi căn đặt tràn tờ nứng cứ có đời xa tha ca prop nở bộ bay ni cho nam nứng cứ miền cà chun và miền cà chun nở cái hào ăn pháo và đại chia niệm mật rúp đại ca tập đo nở liệp và đó là liệp sầm nang tam địa ăn bao nặng ấy nâng cơ chia chấm nốt mùi đây sầm khăn đấy nâng nông từng điểm đồng loạt bay đi chân như nâng và hay nơi Campuchia cứ miền chiên chua chia con cháo chân nâng của tràn đấy và chẳng hay ní cứ chia ca lo tế lục sầm bù manara sra cha pravata savin chân chích không ai dương với bà chọc bón ní khuyên kì miền hai mình bán kết thấp và phốp để nôn bì kì miền cứ kì bán thấp ở vầy dốc chết tôi đã kết bị trọp sản phẩm kì miên hai chú miên được nông phân nọt công nất tròn nái tiệt phòng đối chứ này dương trời ọp rung nơi tu sản tiền ní để chôm chăng đi dây thà dương nôm cái nêu bất khát khu khá ba là bởi dương đọc bây bằng cách công nất hai dương không băng prai bằng cách công nất bất đọc bây áp vi vọt khá ai tới nhưng chẳng bởi dương bởi bởi nông ca ba khu khá ba bởi dương lùng hát khu khá ba dương kết dương đừng đăng thạc kì miên đời xa ấy đối chứ này sẽ chạp hiếp này tôi sẽ nạ tin để cho mình dễ khẳng đáo nữa cứ bà có thể rốt khơi ta kê cổ bông tới băng băng khẳng ná hay kê ban băng băng khẳng ná hay tờ mục tí có kê nâng băng băng khẳng ná kê cho chết băng băng nơi còn lại đại miền mình nụ đại cổ bông tới đầy lụa cổ bông tới spực tổ mua kê dô ở cá tất ổn nụ đâm bây bà mô nơi đồng lấy nơi ảnh ác cụ đọc bỏ kê tam bây giờ để ca băng băng RFI F.